Tapno maliklikan ti pan nakalugi dagiti Manlalon iti Benguet, Mountain Province kan Ifugao nga agmulmula iti highland vegetables, nagtutulagan dagiti stakeholder nga ipatungpal itaalawas ti minimum a presyo ti tunggal kilo dagiti nateng. Ti aglabsing mapatawan iti multa nga aging nga iti 15,000 pesos. Posible nga taday ti awagas, ada detalye ni Christine Bornolla-Sabaway. May sa kadagiti arungaing dagiti Manlalon iti Benguet ti oversupply anateng. Gapu ta ada dagiti saan ang magatang. Gapu payla ang dayta ti epekto tinangato a presyo iti petrolyo. Tapno temporaryo ang makabawi dagiti Manlalon ken traders wenno trackers. Nangituding dagitoy ti floor price wenno minimum a presyo dagiti nateng. Kayat naasawan, nugatangan ti trackers dagiti nateng manipod kadagiti Manlalon. Ada ti naiset a price na. Dayta ti napagnunumwanda kalpasan ti na isayang kat a public consultation. Idi umuna, nabara ti saritaan iti nagbaetan dagiti Manlalon ken trackers. Kasi daytoy long standing nga problema ti farmers. Ang nga nangyari lang daytoy. Sige, cut off ka. I understand ma'am, imbagam tatay nga daytoy kat private in nature. Agdangdangagak inod ko dayta. Tinbagang tatay, irugita yon, ta adalan man ti gobyerno, isungarod nga na-invite ta, no kas ano damag nga i-back up daytoy. Ngam of course, kitang tayo pa work winohan. Ngem kamaudyanan na nagmaymay samot laang ti desisyon dagitoy. Sigun kini Manong Rex, may sa disposer ken Manlalon. Dakal ti maitulong daytoy a napagnunumwa na floor price no man basit ti birok da. Uray kas kasano agsubli ti puunan dagitoy. At least may maibabalik mga tabla siguro ma'am, pero okay na yan para kayanin din ng mga buyers sa Manila ma'am. Anyway, this is only the minimum price ma'am. Ni Rudy Bulawan, President iti Benguet Trader Trackers, kinunana ang mano at awanan na singasing daytoy ngam saan mat ang maipatpatungpal. Inayo na pa'y ababaan iti na ituding a floor price wenno minimum price, kat mabalanse ti birok dagitoy nang runa no ada iti oversupply tinateng. Actually, ilang years na yan. Kaya lang hindi nagmamaterialize. Totoo niyan, yan talaga ang dapat sana na ginawa noon pa. Kasi kahit anong kwenta ang gawin ng mga farmers natin ay talagang lugi sila. Lalo ngayon na napakataas ng diesel, pamasahe lang papunta rito sa trading post kulang na ibayad yung binta nila ng gulay nila. Paano pa maibabalik yung puhunan nila? Paano pa sila makakapagtanim uli? Ti minimum price kat agdry run iti makalawas tapno makita no epektibo. Iti napagnunumuan ti minimum a presyo ti cabbage kat agayayam kumalaang ti 15 pesos to 20 pesos tunggal kilo. Chinese cabbage winuwumbok a 15 pesos to 20 pesos tunggal kilo. Patatas a 45 to 50 pesos. Carrots a 35 to 40 pesos. Sayote a 15 pesos. Radish 20 pesos. Broccoli 20 to 50 pesos. Ken lettuce a 40 to 50 pesos. Timat saan nga agtungpal iti napagnunumuan kat ada iti kaskanan a multa. Ti first offense kat 5,000 pesos. Second offense, 10,000 pesos. Ken third offense, 15,000 pesos. Ken ma-revoke ti business permit dagitoy. Adalan mo ti Department of Agriculture Cordillera tinasawa na pagnunumuan no anya ti agbalin a resulta na. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.